Filtro extractor para licuadora. Convierta su licuadora en un extractor de frutas sin necesidad de pelarlas. Todas las semillas y cáscaras se quedan dentro del filtro. Este filtro extractor es adaptable a cualquier modelo de licuadora. Fabricado en polipropileno clarificado, no absorbe olor ni color de los alimentos procesados. Diga adiós a los molestos coladores. Vierta sin necesidad de pelar la fruta ni colar el jugo. Con toda su cáscara, prepare rápidamente cócteles de frutas. Se adapta a cualquier tipo de licuadora. Procesa la fruta con toda la cáscara y semilla, separando el jugo del bagazo. Cualquier tipo de licuadora la convierte en un novedoso y práctico extractor de frutas y verduras, aprovechando al 100% todas las vitaminas y propiedades terapéuticas de las frutas y verduras.